Tuzan bantukin caan ṭha a kan serpiaktu a nungmi kan Pathian a hmaisabik a min thiang thangṭha ko seh. Sunparnak vialte Bawipa ta siseh. Tuzan ah hawidawt nang le kei Bawipa na kan zaangfah a kan dawt tuk. A kan zaangfah kan kan ti tikah zero thla Bawipa na kan zaangfah. Bawipa na kan zaangfah lengmang mi cu amah dawtnak a hngal ciammai hna nih hngal chin lengmang hna selaw i chir lo tein kan nunnak hi hmang thiam hna si tiah kan duh. Amah caah nun a kan fial hnawhchannak kha tlamtlin kho na tiah kan duh caah kan zaangfah. Minung cheukhat a dawtnak a hngal rih lomi kha Bawipa na zaangfah hna. A dawtnak a hngal rih lomi zong kha hngal hna si ti kha duh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Pathian zaangfahnak tang kan um veve. Khat ka chim si ahcun a dawtnak a hngal cangmi hi a hngal rih lomi hi Pathian zaangfahnak tang kan um veve. Cucaah nihin ni ah nangmah zong Pathian na hngalh cang zongah Bawipa na ka zaangfah ti ka philh hlah law cu an zaangfahmi cu cu na hngalhmi kha a tak in amah sunparnak ca hman na caan ṭhan pekmi si. Cucaah daithlan khawh si lo. Cun a hngal rih lomi zong Bawipa nih an zaangfah ve. Cu zong daithlan khawh si fawn lo. Zeicahtiah hell chung an na luat khawhnak kha ding caan ṭha an pek peng. Cucaah ni minung cheukhat kan lung a fian tawn lomi cu zei ruang ah dah duh po i sualnak a tuahmi minung hi an nun khua sau tawn. Pathian zei a rel lomi hna minung hi zei ruang ah dah an nun a sau khun tawn i Pathian a ṭih kan timi hna minung hna an chan a tawi tawn ti zong hi caan tampi ahcun minung lei ruahnak ahcun khuaruahhar ngai thil ai cang tawn. Zeicah minung lei ruah ning cun Bawipa a ṭihmi tu nun khua sau hna selaw Bawipa zei a rel lomi tu hi thi tuan hna si ti hi minung ruah ning cu si. Sihmanhsehlaw minung ruah ning le Pathian ruah ning kha ai khat bal lo. I keimah pumpak ni zong biahalnak ka rak ngei tawn. Ka rak ngeimi cu tahchunhnak ah nu le pa ka ngei i cu ka nu le ka pa dirhmun ah ai dangmi thil pakhat te um. Ka pa hi biaknak minung a si. Ka nu hi Khrih minung a si. Khrih minung tiah ka chim duhnak cu ka nu cu pumpak in Bawipa hawikomhnak a ngeimi si. Ka pa tu cu phung le phai tang ah Pathian he hawikomhnak a ngeimi ka ti lai cu phung le phai tang ah Pathian a biami si. Asinain ka nu cu he Bible ca a rel Thiang Thlarau hruainak a kalmi a si nain nihin ah minung tampi nih thluachuah kan ti lengmang mi kan zoh tikah cun thluachuah a tingco lo ngai. Khat kan chim si ahcun harnak tampi a tuar. Cu lawng si lo. Cu harnak pin le a donghnak ahcun zawtfahnak ngan taktak nih a tlak i kum nga chung tho lo in a um. Cu kum nga chung tho lo um hnu ahcun a nunnak a liam beh. Ka dawtmi kunau hna, cucu van tuak hmanh u. Cu thil cu thluak i kan tuak tikah hin zeitindah Pathian nih khua ruah hnga ti a fawi te. Asinain ka pa cu biaknak minung sinain a ngan a dam. A lam a tluang ngai. I kum 80 renglo tiang zong kha vawlei a nung. Ka nu cu salo. Harnak phun zikip a ton hnu ah kum 50 si a nunnak a liam. Cucaah Isaiah cungah nan khuakhan ning le khuakhan ning aa lo lo. Nan ruah ning le ka ruah ning zong hi an i khat fawn lo tiah Pathian nih a ti. Cucaah Thiang Thlarau hruai kan ti ahcun Bawipa lei kap in khuaruah a si, minung lei kap in ruah a si ti lo. Nihin ah vawlei kan buai lengmang nak cu Bawipa lei kap in cuan thil kha cuan ti loin kanmah lei kap in thil kan cuanh lengmang caah kanmah lei thil kan cuanh lengmang nak nih khan Bawipa khuakhan a kan hmuhter lo. I khat ka chim si ahcun ka nu kha mi thluachuak a si lo kan ti kho la maw? Kha bantuk i harnak tampi a ton ruangah le kha bantuk in fahnak tampi a ton ruangah le vawleicung i kum 50 lawng a nunnak ruangah khan thluachuah a hmu lo i ka pa kha thluachuah a hmu kan ti kho lai maw? Tuan zan ka chim bantukin thluachuahnak taktak kan timi he taktak ngaingai ti ahcun ngandamnak zong khi a rak si bik nai thai lo. Vawlei chawva a rak si bik nai sai lo. Kan nun caan tawite khat le ka chim si ahcun Bawipa nih nun a kan on chung i amah he hawikomnak kan ngeihmi tu kha nun chan a rak si deuh. Cucu thluachuahnak taktak kha rak si deuh. Bawipa hawikomnak ngei ṭung loin kum 100 nunnak cun Bawipa hawikomnak chung i kum 50 nun kha sullam a rak ngei deuhmi kha si. Cucaah Paul nih Pathian a hngalh hlan vialte a nunnak caan kha sullam a ngeih, sullam ngeih a chia lo. Khrih he an ton hnu i a nunnak lawnglawng kha nun sullam ah a cohlanmi a si. Cucaah nihin ni ah hin nunnak sullam kan rak timi hi Bawipa hawikomnak chung lawng ah khan rak ummi kha si. Bawipa he hawikomnak a ngei ṭung lomi nunnak ah hin sullam rak ngei lem lo. I atu nai ah tahchunhnak ka nu le ka pa ka van lakmi chungah khan Ka nu kha zeitluk in dah mi thluachuak ti si ahcun Pathian a rak dawt tuk caah khan keimah nih cun tisa lei in ka nu a si caah saupi kan nunpi seh ti cu ka duh ko nain khatlei kam in Bawipa lei kan van tuak ve si ahcun vawlei harsatnak chung i sau tuk nun kha a senh ve lo ka nu kha a dawt tukmi fanu a si caah khatlei siam cun a rian a fialmi kha ai lim khoika dah ai lim Tefa kar ding in Bawipa nih thluachuah a pekmi chungah khan fale pariat a kan hrin ta. A fale kan caah he chun zan he thla kan cam piak ta. A thi hnu pin lei Thiang Thlarau a kan sawm piak ta. Cucaah cun a rian ai lim. Cu tikah Bawipa nih amah sin phakter duh ve cang. A ṭang cung i harnak tuar lo te i zungzal umnak kha a rak duh deuh. Nai ka fanu Cameng Ṭial a thih lio ah khan keimah le kam cu ka ngaihchia tuk. Chikkhat te a nunnak a van liam tikah khan ka siang hrimhrim lo. Asinain amah leikap cun a rak kan philh. Rak kir huam ti lo. Amah cu rak nuam tuk cang. Tisa ka zoh tikah cun ka zaang a fak. Zeiruang dah hi tluk mino te a nunnak a liammi cu tiin keimah leikap cun zaangfahnak kha um. Na amah leikap kan zoh tikah cun ka sin i kir kha a rak huam ti lo. Zeiruangah a nuam deuhnak hmun kha rak phan cang ai. Nihin i u le nau, nu le pa kan i ṭhen tik zong ah hin, kan i ṭhen tik zong ah hin zaangfak deuh a rak simi hi cu tantakmi kan rak si tawn. A kal i Bawipa sinah a rak i dinmi hna cu mi lunglawm an si cang i a let a nuammi ram an rak phak cang caah khan cu ram in vawlei khan rak ngai ṭhan ti lo. Inn ka chim duh bikmi si. Nihin ni ahhin Pathian leikap in kan cawn a si ahcun Pathian nih zeidah vawlei cung a kan duhpiak timi kha a fiang ngai ko nain minung leikap kan cawn tikah a fiang kho tawn lo. Cucaah cun mi thluachuak a simi cu Bawipa hawikomhnak ngeimi khan rak si. Cucaah hika zawn ah Salm caṭialtu pa nih khan van ṭialmi chungah tlawmpal van zoh ta ka duhmi cu Salm 25 hleili chungah khan kan hmuhmi cu Salm 24 sorry Salm fung 20 le fung nganak relnak hleili ah khan Bawipa cu a nawl a zulmi hna hawikom a si. Bawipa cu a nawl a zulmi hna hawikom a si i a biakam kha a cawnpiak hna. Bawipa cu a nawl a zulmi hna hawikom a si, a biakam kha a cawnpiak hna. Mak tuk. Bawipa cu a nawl a zulmi hna hawikom a si, a biakam kha a cawnpiak hna. Ka dawtmi ko hna, khakha zawn te khan dawt ni na um. Nihin ah Khrihfa nun kan timi cu Bawipa hawikomhnak nun kha rak si. Biaknak chung i pakhat le pakhat kan hawikomhnak kha rak si lo. Khrihfa lamthuan cu Bawipa he pumpak in kan hawikommi si. Cucaah cun nihin ni hin Bawipa hawikomhnak na ngei maw? Bawipa hawikomhnak na ngeih rih lo si ahcun Bawipa leikap in hngalhmi na si rih lo ti kha fiang. Cucaah nihin ah Khrihfa kan nunnak lamthluan a biapi bik ni Bawipa hawikomhnak kha si. Harnak kan ton kha si hlei lo. Kan lamthluan a tluan kha si hlei lo. Kan lamthluan a tluan pek tluan lo pek ah a biapimi cu Bawipa hawikomhnak taktak chung i nun kha rak si. Cucaah tuzan ah hin kan zate sinah langhter ka duhmi cu nifatin te hi Bawipa hawikomhnak chungah na nun hi hman a si maw? Ka nun hi hman a si maw? Cu Bawipa hawikomhnak a ngeimi lawnglawng cu Satan a tei kho hna lo. Satan tei khawh lomi si kan duh ahcun Satan a tei khawh lomi Thiang Thlarau hi hawikomhnak ngeih a hau chunglei ah. Cu Thiang Thlarau hawikomhnak kan ngeihnak thawng cun a derthawmmi kan sining kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in a kan thawmh tikah cu ṭhawn an a kan ven. Khat le kan chim si ahcun hi kan tak cu thli tlawmpal te a hran ah a khua a sikmi a si ko nain angki lum i kei thawmh tikah cun angki lum thawng in lenglei a rami kiknak kha kan tei khawh bantukin Thiang Thlarau hawikomhnak kan ngeih tikah Satan a rami dohnak vialte kha tei khawhnak kan rak ngei ve. Cucaah Khrihfa nun taktak kan timi cu Thiang Thlarau hawikomhnak nun kha a rak si. Cu ruangah cun Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh bantuk si kha a kan cawnpiak. Khoika dah Jesuh he kan i khah ti langhter ka duh. Jesuh kan i khahnak hi Pathian fa kan sinak a si. Jesuh zong Pathian pa fa a si ve. Kannih zong Pathian fa kan si ve. Cucaah cun Jesuh nih khan a pa hmaiah ka unau ti kha a kan zahpi lo. Zeitindah ka unau kan ti khawh? Thiang Thlarau nih a hruaimi paohpaoh cu Jesuh unau kan si dih. Biaknak Jesuh unau kan si khawh. Jesuh zong kha vawlei cung ah Thiang Thlarau hruai caah a si. Thiang Thlarau nih a hruai ve caah cu a hruaitu Thiang Thlarau cu nihin ah kan sin zong ah rian ṭuan ve. Cucaah cu Thiang Thlarau nih cun Jesuh nunzia a kan ngeih caah a kan ngeihter caah cu Jesuh nunzia kan ngeihnak nih cun Jesuh sinak kha a kan phakter ve i cu Jesuh sinak kan phak tikah cun Pathian fa kan cang. Cu Pathian fa kan sinak ahcun Jesuh unau kan si. Jesuh unau kan si. Jesuh unau kan si lo ahcun Pathian kan pa ti khawh si lo. Zeiruangah? Pathian nih ka fa a cungah ka lung a tling a timi hi Jesuh lawng si rih vawlei cungah hin. Cu ruangah Pathian cu pa si kan ter kan duh ahcun Jesuh bantuk si kha a herh. Jesuh bantuk si kha. Cu Jesuh bantuk si khawhnak cu kanmah sining in si khawh si lo. Kanmah i remnak zong si kho fawn lo. Thiang Thlarau remmi si a hau. Thiang Thlarau hruaimi si a hau. Ka dawtmi kunau hna, nihin ni hin nangmah fim kha a herhmi si lo. Thiang Thlarau fimnak na hman thiammi ka duhmi si. Nangmah ṭhat kha Pathian a duhmi si fawn lo. Thiang Thlarau ṭhatnak a hrawmtu kha Pathian duhmi si. Nangmah tlin kha Bawipa nih an fial fawn lo. Thiang Thlarau tlinnak tlinnak i hrawmtu kha a si deuh. Cu ruang cun pei Cathiang nih mi chambau kan si ti aa hngalmi cu thluachuak min nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si ti kha te. Mi chambau si tu cu pei thluachuahnak ah Pathian bia a kan cawnpiak cu. Zeiruangah mi chambau kan sinak chungah cun pei thiang thlarau rian ṭuan khawh fam cu. Tling neu si lo cu thiang thlarau rian ṭuan khawh rung lai lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin na tha a ba sual si cun Thiang Thlarau nan cawnpiak kho lo. Thiang Thlarau cawnpiak khawh lomi, Thiang Thlarau hruai khawh lomi nun cu tha a ba tuk hringhran. Cucaah Matthai 11:28 chungah kan rel zungzalmi kan hngalh zungzalmi chungah Bawipa nih tuah kan fialmi thil pakhat a um. Cu cathiang kan hmuhmi cu re a thei thilmi vialte na ka sin a ra u. Dinnak kan pek hna lai a ti. Dinnak kan pek hna lai ti kha khat le ka chim si ahcun dinnak kan pek hna lai ti cu bia kan kam. Ka sin ah ra u dinnak kan pek hna lai ti lo si kan pek hna ti si lo. Kan pek hna lai a ti. Kan pek hna lai a ti. Atu ah cu hnu tlawmpal ah a van zultu ṭhan ah Bible ca kan van rel kan van relmi kan hmuhmi cu ka nawl hi a cawn u. Kei cu mi nunnem le mi toidor ka si. Jesuh nih kei cu mi nunnem le mi toidor ka si. Ka nawl hi a cawn u. Cun na ti nan thilrit kha a zaang lai. Nan thilrit kha a zaang lai. Cucaah Thiang Thlarau nih a ka hruai ti a sullam cu Jesuh nun cawn kha a si. Thiang Thlarau nih a hruaimi paohpaoh cu Jesuh nun an cawng. Thiang Thlarau nih a rian ngan bik cu Jesuh nun cawnpiak a si. Cucaah ka langhter duhmi cu Jesuh nih khan rau le nan thilri mi kan chan hna la ti lo. Minung tampi nih kan i palh tawnmi cu he thla ka cam lai ka thil na zang lai ti kan ruah. He rawl kual lai ka thil na zang lai ti kan ruah. Nain a zang hlei lo. He Bible ca kan rel lai i kan thil zang ti kan ruah na a zang hlei lo. Zeiruangah Bible ca a rel mi lengluang hi an tampi ko nan thil zang lo. Thla cam mi an tam lengluang ko nain nan thilri zang fawn lo. Zeiruang dah Bible ca na rel peng ko na thilri zan lo. Zeiruang ah dah thla na cam peng ko na thilri a zan lo. Thil rit mi le re thei mi na rak rau ti. Ah, ahodah a lungre thei tawn nan hngal maw? Ahodah a re thei tawn? Keimah timi lungput an ngei i mah ruahnak ai rinhmi, mah lung ai rinh paoh kan re thei zungzal. Zeiruang ah vawlei kan duhning thil kal bal lo. Kan duhning thil kal lo kan sivang zungzal ko, kan re thei zungzal ko. Kan nupi le kan fale hmanh kan duhning an um lo. Nu le pa zong nan fale khan nan duhning um hrimhrim la lo. Keimah duhning in thil a kal awk si a timi paohpaoh an re thei peng. Zeitik poah. Khoika paoh an re thei peng. Ni fatin te na re a theih lengmang nak hi na lung na lungput ruang a si. Na lungput na rem hlan lo paoh cu zeitik man na re thei zungzal lai. Cucaah retheihnak kan rak timi hi kan tonmi harsatnak ruang rak si lo, kan thinlung put ruang rak si deuh. Cu tuzan lakter ka duhmi cu nihin ah mirethei na sinak hi na pawngkam ruang ah si loin nangmah ruang ah si ti kha langhter ka duhmi si. Minung cheu nan palhmi cu ka fa ruang ah nan ti. Ka nupi ruangah, ka va ruangah, amah ruangah, anih ruangah ka re a thei ti an ti. Mi kha he tiah an sual nan phawt hna. Asinain mi a sual na phawt lengmang mi nih khin te na tha damter maw? Na thil zanter maw? Zanter nai sai fawn hlah. Na nupi na mawhchiatnak nih teh na thil zanter maw? Zanter hlah. Na va na mawhchiatnak nih teh na thil zanter maw? Zanter hlah. Na fa na mawhchiatnak nih teh thil zan maw? Zanter fawn hlah. Na nu le pa na mawhchiatnak teh zanter maw? Zanter fawn hlah. Na Khrihfa upa hawi na mawhchiatnak ruang teh na thil zang maw? Zang hlah. Na nu bu upa hawi na mawhchiat na thil zang maw? Zang hlah. Na pastor na mawhchiat ruang thil zang maw? Zang fawn hlah. Na hawikom ruang ah si ti te zaang hlei maw zaang lei fawn hlah. Kha tuak hmanh u. Cucaah kan pawngkam mi kan mawhchiat hna ruang i kan thilrit a zan lo tikah hin kha kan thilrit kha kan pawngkam hna ruangah si loin kanmah rak si ti fiang tuk. Na pawngkam ah ruangah rak si selaw cu na pawngkam mi hna na mawhchiat hna nih nak nih khan na thil an zanter ngai hnga. Na zang bal lo. Na thilrit na thilrit na phurhnak lengmang cu na thinlung lengmang khan rak si. Na thinlung lengmang khan rak si. Cucaah Cathiang nih nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput ning kha siseh a ti bak ko. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput ning kha siseh a ti caah ka dawtmi unau hna, nihin ah Thiang Thlarau na ka hruai ve ko ti hi na hmur kan chim ko lai nain na thinlung put kha van zoh ṭhan law Thiang Thlarau nih ukpi lungput a si ahcun Jesuh thinlung a si lai. Jesuh thinlung a si lo poah ahcun Thiang Thlarau nih ukmi thinlung a si lo. Nangmah thinlung a si. Na lungthawh caan lawng ah mi cung ah ṭhatnak na tuah i na lungthawh lo caan ah mi cung ah ṭhatlonak na tuah sual i na lungthawh lawng ah mi na dawt hna i na lungthawh lo caan poah mi dawt lo sual si ahcun nangmah thinlung a si. Jesuh thinlung a si lo. Cu ruang cun Jesuh nih re a theimi thilri vialte ka sin rak ra u. Ni zumtu kan si kan ti, Bawipa hawikomhnak kan ngei kan ti ṭun kan thil a rit pengmi hi zeidah a si hnga? Khrihfa ka si kan ti, he pulpit zong kan thangṭhat, sia kan thil zan lo, ka dawtmi kunau hna, biakinn kan i pum, thawngṭha kan ngai, a nuam ngai ko, kan amen ko, nan kan thil rit ṭhan ko. Tlawmpal ah sau lo. Pulpit ah kan kai, hla kan sa, kan lam, nan kan thil ṭhan ko tlawmpal ah. Zeidah cang? Zeidah cang? Cucu ruah ṭhan a hau. Ni a phunzai cemmi hodah kan si? Zia kan phunzai, phunzainak cu khoi dah na hngal maw? Kan zawt ca si ko. Adam mi an phunzai lo. Thlarau a zawmi cu an phunzai peng ko. Thlarau a dammi cu an phunzai lo. Zia kan si bang peng. Nihin kan nu le cheukhat pawl nan nun zong tuzan a fiang te van langhter ka duhmi cu a bik in thla ka cam a timi hna thlarau mi ka seh timi hna nan i palh lengmang mi cu boruak nan ti ma cu nan holh cun ka thei lo boruak ka phur le nan ti nai ruah ning cun mi boruak lawng te a phur mi na lo le nangmah boruak na phur kha nai hngal fawn lo Nangmah thinlung kha pu duh loin nan boruak nan boruak nan boruak nan ti. Ka thil a rit tuk ti lawng te kha si. Cuti ka ti tikah ka dawtmi kunau hna mi boruak phur zong cu Bawipa nih a fial zong an fial khawh men ko nain cheu thum chungah cheu nih cu nangmah boruak a si lai ti zumhnak ka nei. A si ah Pathian fanu fapa hna biahal kan duhmi hna um. Thiang Thlarau ṭhawnnak a khatmi hna biahal kan duhmi hna um. Pathian fa nan si ko, Thiang Thlarau nan ngeih ko ahcun nan pawngkam boruak nih cun an tei hna awk si maw? Nan pawngkam boruak tu kha nangmah nan tei awk si lo maw? Pathian fale hna hi Satan thlarau ṭhawnnak nih kan tei awk si. Kanmah dah teitu kan si awk si. Na hngalh lo sual cun tuzan ah bia biachim kan duhmi um. Teitu ka si ti ka philh hlah. Thiang Thlarau nih a hruaimi paohpaoh teitu kan si. Thiang Thlarau thawng in teitu kan si. Na kalnak boruak paohpaoh kha na tei awk si nangmah nih. Na zai len awk kha si lo. Ka zai len awk kha si lo, ka sivak len awk kha si lo. Tuzan langhter ka duhmi cu biatak kan pemh lonak nih khan a rit lo dingmi thil zong a kan ritter tawn. Nunrem kan thiam lomi khoika zawn theng ah Satan a ka teinak si ti kha kan hngalh lo ruangah caan tampi cun puh lo dingmi kan puh tawn. Puh lo dingmi kan puhnak ruangah khan kan tuarmi harnak kha a tlau kho lo. Kan tuarmi nganfahnak chung kan luat kho lo. Cucaah Jesuh nih re a thei thil vialte hna a rak ti tikah hin thinlung re a theimi kong hi a van chim duhmi si. Hika zawn hin nun re a theimi nun re a theimi cu ka dawtmi kunau hna ahodah an si tawn? Bawipa he hawikomhnak a ngei lomi khan rak si. Cu Bawipa hawikomhnak chungah Thiang Thlarau hruainak chungah karhlang lomi khan rak si. Nangmah nih cun Bawipa hawikomhnak ka ngei na ti ko lai nain cuka zawn te Bawipa hawikomhnak timi khan van langhter ka duhmi cu tunai te kan, kan relmi ah khan zeiti? Tunai kan relmi ah khan zoh hmanh u. Ka nawl a zulmi cu a ti cu. Ka nawl a zulmi cu ti kha tunai sang kan van relmi ah khan kan van rel ṭhan i lai mu. Kan van hmuhmi cu Bawipa cu a nawl a zulmi hna hawikom a si ti kha a nawl a zulmi hna hawikom a si ti kha. Nihin hin Bawipa nawl kan zul maw? Bawipa hawikom kan si maw? Kan si ahcun kan timi cu a biakam kha a cawnpiak hna ti. A biakam kha a cawnpiak hna. A biakam kha a cawnpiak hna. A thuk tuk cang. Bawipa aw kan timi cu zei si cang ti si ahcun a biakam cawnpiak a si cang. A biakam a cawnpiak cangmi hna cu Thiang Thlarau nih chunglei a khuarawm cangmi hna an si. Thiang Thlarau nih hruai cangmi hna, Pathian fa sinak tling a co cangmi hna, vawlei nih a tei khawh lomi hna. Vawlei tei khawh lo kan ti tikah vawlei nih a doh hna lo ka ti lo. Vawlei cu a doh ko hna, a tei kho hna lo. Tei kan timi hi dohnak um lo cun tei awk ṭha lo. Sungh zong hi dohnak um lo cun sungh awk ṭha fawn lo. Ral tei na duh cun ral na doh hau. Ka dawmi kunau na. Ral tei na duh ahcun ral na doh hau. Ral a doh lomi cu a sungh zong an sung bal lo, tei zong an tei bal lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni hin cu bantukin nifatin te thil a ritmi hna kha kan thilrit a zan khawh nakhnga ding caah rak ra u law kan lak piak hna te bak lo Jesuh nih rak ra u law nan thil vialte kan lak piak hna lai thil zang ko lai te bak lo cu nak in rak ka sin rak ra u law ka nun hi rak cawng ti hallelujah rak ra u law ka tuahmi hi tuah ve u ti hallelujah ka tuahmi hi tuah ve u ti Nihin Laimi tampi nih kan nganhmi cu zumtu tampi nih kan nganhmi cu ka kal lai thla ka cam lai ka thil zang la ti kan ruah. Ka thil vialte poih de ti kan ruah. Ka va kal lai ka thangṭhat lai ka thil vialte poih de ti kan ruah. A si lo. A si lo. Ka nawl hi i cawn u a ti. Nihin hi Laimi zei ruang dah hi tluk in Bawipa kan thangṭhat ko nain hi tluk in hla ṭha ṭha le hla lawh dawh hla dawh dawh hi kan phuah le kan sak ko nain kan thinlung aa remh bal lo. Kan thil rih peng ko ne. Ziah hla kan sak chawng lawng te kan thil a zan mi law. Hla kan sak dih cang ka le kan lam dih cang kan kan thil rih ṭhan. Cucaah Jesuh nih timi cu ka nawl hi cawn u kei cu mi nunnem le mi toidor ka si a ti. Kei cu mi nunnem le mi toidor ka si a ti Jesuh nih. Cu nawl ca kan cawnpiak. Ka nawl hi cawn law ka seinam i bei u a ti cang kha zoh hmanh u. Ka seinam i bei u. Cucaah cun zumtu kan lamthluan ah hin Jesuh seinam i duh zong duh lo zongah bei a hau. Cu seinam cu kan hrial lengmang caah kan thilrit a zaang kho lo. Hawi dawt dunnak vialte Bawipa na rian a kan khinmi um. Cu rian a kan khinmi cu hrial lengmang law na thil a zaang hnga tin ruat maw? Jonah kha Bawipa nih a fialmi le a kal loin a zamtak tik a thilrit zaang maw? Zaang hlah, a thilrit chin lengmang kha ka dawtmi unau hna. Nihin in Bawipa ka zam tak kho lai ti na ruah. Na zam tak kho lai lo. Na pawngkam i Bawipa nih nun an cawnpiakmi kha zei ruang dah zam tak na tim? Zia na vuivai. Zia na vuivai. Biathli pakhat kan chim duhmi hna um. Bawipa nih rian an fial tikah hin ka dawtmi kunau hna an fialmi rian na lim khawhnak hnga ding caah le an fialmi rian kha na tlinh khawhnak hnga ding caah hin a herhmi hriamnam hi an chiahpiak ko ti philh hlah. Bawipa nih ral tuk an fial tikah hin ral na teinak ding caah a herhmi hriamnam zong hi an timhtuah piak ko ti ka philh hlah. Sinain cu hriamnam cu khoika dah rat lai? A tak in ralram i ka na hlan tik lawnglawng a phan lai. Bawipa nih an fialmi chung i ka na hlan lan lo paoh cu zeitik hmanh ah Pathian hriamnam phan kho lai lo. Cucaah cun kan tuar khawh lomi kan in khawh lomi tiang in Bawipa nih thil a canter bal lo. Zeizong vialte thil a cangmi hi Bawipa khuakhannak lawng ten si dih. Cucaah Jesuh nih a nawl cawn kha a kan fial. Cu a nawl cawn lo ahcun cucu tuah ding a kan fialmi si. Cu a nawl kan cawn duh lo ahcun zeitik hmanh kan thil zaang bal lo. Cucaah nihin ni kan buai pengmi kan thil a zan khawh bal lomi hi zeidah si hnga ti kha nan ruah hau cangmi si kan ruah hau cangmi si. Kei cu mi nunnem le mi toidor ka si a ti kha. Zeiruang thla Jesuh kha nunnem? Zeiruang thla a toi aa dor? Zeidah nunnem cu zeidah toidor cu si? Jesuh cu amah lung aa rinh lo cu teh. Jesuh cu amah lung aa rinh lo. Amah lung aa rinh lo. Keimah ka fim bik, keimah ka thiam bik timi lungput a ngei lo. Keimah ka hngal bik timi lungput a ngei lo. Jesuh thinlung ai dawh tukmi cu Thiang Thlarau nih a mawngh khawh a nunnak poah. Jesuh nih a pa a lawmhternak bik cu amah nih bia a khiak lo i a pa tu kha bia a khiahter peng i a thinlung tu kha dai te a chiah i a pa khuakhannak tu a zoh i a pa nih a rem a ti tik poah rian a ṭuan. Cucaah Jesuh vawlei ton len lio ah khan nan hmuh lai. A chel caan ahcun ai zukpiak. A chel caan amah te lawng a kal le thawngṭha zong a chim lo. Ahohmanh um lonak hmun te a kal tawn la. A chel caan cu sin kal fawn lai, a kal pang fawn lai lo. Vawlei cung a nun lio ah khan zeitik hmanh ah amah khuakhannak in rian ṭuan bal lo. Zei ruangah amah sunparnak kawl kawl lo caah a si. Mah duh ning in rian a ṭuanmi paoh cu mah sunparnak kawlmi nan si, kan si. Mah lung ai rinhmi paohpaoh cu keimah ruah ning a hmaan bik, keimah ti ning a hmaan bik ti cu mah lung ai rinhmi kan si. Cu bantuk mah lung ai rinhmi sin ahcun zeitik hmanh ah Thiang Thlarau rian ṭuan kho lo. Cucu nunnem lo siseh. Nunnem kan timi cu duhnak kaltak, comfort zone, na seremnak, na seremnak na kaltak hlan lo paoh cu zeitik hmanh ah Thiang Thlarau an hruai bal lai lo. Nihin Laimi tampi cu kanmah seremnak ah khan Pathian kan auh. Kanmah seremnak khan Pathian kan sawm. Cu ruangah Pathian kan tong kho lo. Nihin ah Pathian mi hmanmi vialte hna hi nan duh ahcun va zoh hna hmanh u an lamthluan khi. Vawleicung khuaruan Bawipa nih a hmanmi hna minung cu hoten si tawn nan hngal maw? An seremnak a kaltakmi minung an si. Nang le kei cu zinglei pathum pali thu thlurei kan i hngilh lio annih cu a tho i Bawipa hawikomnak ngeimi an si. Serem tuk i an i hngilhnak dingmi an kaltak. An kaltak i Bawipa hawikomnak an nei. Cu ruang cun Bawipa an theih khawh. Bawipa biathli an theih khawh. Bawipa biathli, Bawipa theih kan duh ahcun kan seremnak kan kaltak a hau. Na seremnak na kaltak hlan lo, zeitik hmanh ah Bawipa nih bia an rauh kho la lo. Jesuh thinlung cu zeitik caan poah seremnak kaltak pengmi a si. Amah serem ning in zeitik bia chim bal lo. Amah serem ning a cawlcang bal lo. A pa khuakhannak ning tu in a kal lengmang mi kha nunnem kan timi si. Thiang Thlarau nih a mawngh khawh. Thiang Thlarau nih a ser khawh. Nihin ni a zumtu nun ah herh tukmi cu ser khawhmi si si. Tlin hi a si lo ka dawtmi kunau hna. Tlin hi a si lo. Thiang Thlarau nih an remh khawhmi le an ser khawhmi le nawl na ngaimi nih Bawipa lawmhter. Ṭha tuk in na biakmi nih Bawipa lawmhter lo. Nangmah diriam tuk in Bawipa thangṭhat Bawipa lawmhter lo. Sinain nawl na ngeihmi pakhat nih Bawipa lawmhtermi si. Nawlngeihnak kong hi voi tam tuk a ṭial Bible ca. Rel cawk ding a si lo. Ka nawl nan ngaih ahcun ti zungzal a si. Ka nawl nan ngaih ahcun ti zungzal a si. Cucaah mi zeidah Bawipa nawl ngai kho? Jesuh thinlung a ngeimi, Jesuh thinlung nunnemnak thinlung, a nemmi thinlung, ai uah lomi, fim mah fimnak ai rinh lomi. Cucaah pei phungthluk bia chung zong ti kha na kalnak lam kip ah amah kha hngal law nangmah fimnak kha rian hlah. Cu tikah cun Bawipa lam a tluanter lai ti kha teh. Nihin ni ahcun kanmah nih khua kan khan tuk. Bawipa kan chawh kan tuk. Thiang Thlarau kan chawh kan peng. Zumhnak in kar hlannak in a herh tukmi cu dom lungsau a si. Lungsau a si. Kan Pathian cu zeitik hmah aa hnawh bal lomi kan Pathian a si. Sinain zeitik hmanh a tlai bal lomi kan Pathian si fawn. Bawipa na sunparnak co ko seh. Kan Pathian zeitik hmanh ai hnawh bal lo. Na piannak vialte phisin khawh lomi um lo. Na harnak vialte phisin khawh mi um lo. A phisin khawh lomi um lo. Sihmanhsehleh ai hnawh lo. Ai hnawh lo. Nangmah nai hnawh peng. Zero thla ai hnawh lo nang hngal maw? Ka dawtmi ka nau hna. Tampi nun cawnpiak an duhmi um. Tampi hngalhter an duhmi um rih. Khatlei ka chim si ahcun khuaruahhar na cungah tuah a duhmi te um. Khuaruahhar na lung a dongh i na khuaruahnak a dongh i zeihmanh ka si ti lo hi te ti na van i hngalh i amah bochan na van thiammi chung i khuaruahhar Pathian a sinak hmuhter duh caah a si. Nangmah sinak eh ta kha Bawipa nan fial. Bawi min thangṭha ko seh. Kanmah sinak eh eh ta lo ahcun Bawipa sunpar lang kho lo. Kanmah sinak a dih ta lo ahcun Bawipa ai phuang kho lo. Na nun kan nun i Bawipa ai phuan khawh lo nak cu kan ṭhawng tuk rih. Kan fim tuk rih. Kan hngal tuk rih. Cu lawng cun Bawipa ai phuang kho lo. Cucaah Israel mi hna nunnak ah Bawipa nih khoika dah sunparnak langhter tawn kan ti ahcun an thil ti khawhnak a dih cekcuk hnu Bawipa ai phuang tawn. Zeiruangah Israel mi hna lungput cu a hngalh tuk. Mi phorhlaw mi ruamkai an si ti kha a hngalh. Mi lunghak an si ti kha a hngalh Israel pawl cu. Cu ruangah cun ral dohnak i ka telpi hna zongah an ṭhawnnak ai tel chungah cun anmah nih sunparnak an co lai i sunparnak an ka pe lo ti kha a hngalh tuk. Cu ruangah Israel mi hna ral dohnak in an ṭhawnnak a dih hlei lo Bawipa a ṭhu sawh ko, a zoh ziziar ko hna. An ṭhawnnak a dih cangka tu in Bawipa i phuang ṭhan lengmang. Zeiruangah Pathian nih hin nangmah keimah ṭhawnnak hmang in ral teitu siter kan duh lo. Teitu si hna seh ti a kan duhnak hi kanmah ṭhawnnak in si loin amah ṭhawnnak lengmang in a si. Bawipa nih amah ṭhawnnak in teitu si an fial ti ka philh hlah. Cucaah zumh kan timi cu amah bochan kha si. Zeidah kan bochan? A fimnak. Zeidah kan bochan? A ṭhawnnak. Zeidah kan bochan? A hngalhnak. Zeidah kan bochan? A thil ti khawhnak. Cucaah nangmah fim a hau lo. Nangmah hngalh a hau lo. Nangmah ṭhawn a hau lo. A biapimi cu Bawipa ai bochan khomi thinlung ngeih tu a hau. Bawipa a ṭihzahmi thinlung ngeih tu a hau. Bawipa nih a hruai khawhmi thinlung tu kha a duh deuhmi si. Bawipa cu thinlung a duh tukmi kan Pathian a si. Ka dawtmi kuna cucaah cun hrin ṭhan kan timi a sullam tak hi hrin ṭhan bak i tlin khi a si lo. Hrin ṭhan bak i nun thlen ding a si fawn lo. Hrin ṭhan cu khat le ka chim si ahcun Jesuh thinlung put van ngeih. Cu cu kha si kan van ngeih khawh. Zeihmanh ka si lo ti kan rak hngalh le zeitluk dah fih kan rak nun le minung ṭhawnnak hi pakpalawng a si ti kan van hngalh bak i Bawipa thawngin pei a si ko hi ti kan van hngalh i kan ruahnak vialte kan van ṭhumh dih i kan sining vialte kan thlak dih Bawipa ka hruai ko cang ti surrender kan van tuah khin hrin ṭhannak a ra. Cuka cun biatak le thlarau rian an ṭuan cang. Cucu ti le thlarau hrin ṭhanmi cu ti ah khan Nicodemus sinah Jesuh nih a chimmi kha si. Ti le thlarau hrin ṭhan timi cu biatak le thlarau nih a hruaimi minung kha a si. Biatak nih thlarau nih a hruai khawhmi thinlung cu Jesuh thinlung kha a si. Cucu hrin ṭhan thinlung a si. A hrin ṭhanmi lungput cu Jesuh lungput a si hrimhrim hau. Jesuh lungput na ngeih lo cu ka hrin ṭhan lo ti fiang ko. Ni minung tuan cun hrin ṭhan timi hi kan pem lo. Thinlung cawlcanghnak hi hrin ṭhan ah kan rel. Thinlung cawlcanghnak hrin ṭhan si lo ka dawtmi kunau hna. Thinlung cawlcangh tham cu vawleicung chaw le va nih thinlung cawlcanghter khawh tuk. Vawleicung mifim thiam hna bia nih thinlung a cawlcanghter khawh tuk. A ringawn zong nih thil maw cawlcanghter khawh tuk. Sihmanhsehlaw thinlung a remhtu le cu thinlung Jesuh thinlung a ken cu Thiang Thlarau lawng si caah Jesuh thinlung cu nunnemnak thinlung toidornak thinlung a si. Cucan cu thinlung ngeih cu Pathian fa kan sinak tette. Khatlei cu Jesuh bantuk kan van sinak nun cucu Pathian fa. Zeiruangah Pathian fa timi definition cu Jesuh thinlung kha a si. A sullam cu. Cucaah nangmah le keimah zong Jesuh thinlung kan van ngeih ve tikah hrin ṭhanmi kan si. Cu hrin ṭhanmi sinak thawngin Pathian nih a Fapa Jesuh bantuk a kan cohlan. Cu thinlung lawng cu Thiang Thlarau a hruai khawh cangmi si. Cu thinlung cu Thiang Thlarau nih a hruai khawh. Ni na Thiang Thlarau nih an hruai kho lo ka dawtmi ko na minung tampi. Ziah an hruai kho lo. Na thinlung put a hmaan lo. Thiang Thlarau nih nangmah tu uk na tim. Nangmah tu nih Thiang Thlarau ka hruai na tim. Thiang Thlarau ka nangmah tu nih hman na tim. Cucaah ka langhter duhmi cu Jesuh thinlung nih cun amah khuakhannak in kal loin a pa khuakhannak a hngah lengmang caah zeipaoh kha lungsau thinfual tein lungsau thinfual toidor timi cu lungsau thinfual kha kan le cun toidor timi cu a pa toi ah i dor lengmang nak A pa toi, a pa khuakhannak tang i um lengmang, toidor. Amah khuakhannak le amah ruahnak ah um loin a comfort zone in chuah, a seremnak in chuah i a pa khuakhannak tang nun. Cucu toidor. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin in na re a theih lengmang nak cu nangmah thinlung in um peng caah a si ti kha langhter ka duhmi cu si. Cucaah na pawngkam pu hlah. Ah, nan boruak rit tuk le Pathian ka thangṭhat kho lo timi zong hi nan ruah ṭhan ngai ngai haumi si. Kan tam ngai tu hi thlarau mi tampi ai timi hi ni chung ka nan boruak rit tuk Pathian zong thla zong ka cam kho lo Pathian zong ka thangṭhat kho lo. Cuka zawn te ahcun hi hnu zongah si hlah seh si ti hlah seh ti ka duhmi cu kha boruak kha na tei hrimhrim ding a si. Boruak um lo ka ti lo ka dawtmi ka nau hna. Sihmanhsehlaw boruak kha na phunzaipi ding kha a si lo. Boruak kha na caak ding a si lo. Cu bantuk boruak teitu ding ah pei cu boruak cu an hruai cu Bawipa nih. Kha bantuk i a tlam a tling lomi le kha bantuk ai sual sorokmi le kha bantuk i Satan rianṭuannak chungah cun pei a muihnak cun pei ceu cu an fial cu. Zei ruangah dah na ceunak cu muihnak nih hmih a tim? Ka dawtmi kunau hna, hika nan sinah bia a chim cuahmahmi keimah zong hi atu nan chimmi dirhmun ah ka rak dir tak ko. Ka dir caah ka hngalhmi a si. Kei zong ka rak i palh ve ko. Pawngkau boruak nih a rak ka tei tawn. Zei ruang ah na hngal maw? Thiang Thlarau nih a ka umpi lo ruang a si lo. A doh zia ka rak thiam lo. A ceu zia ka rak thiam lo. Cu ruang a rak ka tei tawnmi khi si. Keimah thinlung a rak si ma kha. Keimah thinlung a rak si. Satan cu khoidah kan doh? Kanmah thinlung a si. Boruak cu khoidah kan doh lai? Kanmah thinlung a rak si deuh. Cucaah na thinlung ka thinlung hi Satan thlarau le Pathian thlarau ral an i tuknak hmun a si. Cu na thinlung ka thinlung ah Thiang Thlarau teitu a si tik lawnglawng ah na thil zaang lai. Ka nawl lai. Na thinlung ka thinlung ah Thiang Thlarau teitu a si tik lawnglawng ah na thilri ka thilri zaang lai. Cucaah Jesuh nih vawlei boruakpi kha a tei. Zeitin khua a tei? A thinlung a teimi si Jesuh nih khan. A pawngkam vialte kha a daihter naisai lo, ka dawtmi ka na. Mi an aunak vialte kha dai u a ti lo. An au peng ko bu ah khan. Serhsatnak bia an chim peng ko bu ah khan. Cu serhsatnak vialte cu an kaa pit nih a tuah hna lo. Sinain cu serhsat aw vialte cu a thinlung phan lo a tuah hna. A thinlung a hnahnawhnak pe kho lo an tuah hna. Khat cun a thinlung a hmunhma a pe lo. Bia ṭhalo vialte ka thinlung a hmunhma a pe lo. Zero thlo hmunhma pek lo. Anih nih cun a pa aw tu kha hmunhma a pek. Kan nih caan tampi ahcun kan thinlung hin kan pa aw tu hmunhma pe lo, minung aw tu hmunhma kan pek tuk. Kan pa aw tu kha biapi a chia loin minung aw tu kha biapi kan chiah. Cucaah minung aw paohpaoh nih cun na thinlung kha an sualsarang peng la. Minung aw paohpaoh nih na thinlung kha ren theihter peng la. Minung ruahnak paohpaoh na thinlung kha na ren theihter peng lai. Sihmanhsehlaw Bawipa aw nih na thinlung daihnak an pek lai. Bawipa aw nih cun hnangamnak an pek lai. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin i na re a theih lengmang nak hi na pawngkam ruang a si lo, nangmah thinlung ruang a si. Na thinlung na rem hlan lo paoh. Jesuh nih ka nawl hi i cawn u a timi, ka seinam hi i bei u timi seinam bei na duh lo chung paoh cu na thil peng ko lai. Cucaah tu thawk in thlacam lawng za ti lo. Atu thawk in thangṭhat lawng za ti lo. Kan thil a zan khawh nak hnga ding caah kan thinlung rem a hau. Keimah timi lungput kalnak ah kaltak a hau. Cawnpiak khawhmi thinlung kan ngeih a hau. Hruai khawhmi thinlung kan ngeih a hau. Aho paoh Bawipa nih a hman khawh ti thinlung kan ngeih a hau i kan thinlung nih zeizong vialte a han, zeizong vialte minung lei kap zoh loin Bawipa lei kap a zoh a hau. Nihin ah Bawipa ṭha te theimi cu Bawipa a zohmi an si. Bawipa lei zoh loin minung lei kap na zoh chung poah Bawipa thei kho lai lo tik hmanh ah. Bawipa cu ti bia chim peng zong a on thei kho lai lo. Cucaah Cathiang pakhat van zoh ṭhan ah si duhmi cu Johan thawngṭha 8:47 chungah khan a ti. Johan thawngṭha 8:47 kha cikhat te van kar ti duhmi cu Pathian sin a rami nih cun Pathian bia kha an ngaih ti ka hin. Pathian sin a rami nih cun Pathian bia kha an ngaih. Sihmanhsehlaw nannih cu Pathian si a rami nan si lo i cu nan si lo i cucaah cun nan ngaih duh lonak cu a si tiah a ti hna Jesuh nih. A cung a van ṭialmi cu nannih cu nannih nan pa cu khuachia fa nan si. Cucaah tuah nan duhmi cu nan pa zia kha a si ti. Hi kan zei ti Pathian sin a rami nih cun Pathian bia kha an ngaih ti. Nihin ah Bawipa nawl ngaih cu a har tuk na ti sual cun Bawipa sin na ra lo ti a fiang tuk. Thlarau in hrin ṭhan kan timi cu Bawipa sin a rami sinak kha a si. Bawipa sin a rami sinak cu Thiang Thlarau nih a kan uk tikah khan Bawipa sin a rami sinak kan ngei. Cucu Jesuh nun kha a si. Bawipa sin a rami cu Jesuh kha a si. Cucaah Pathian sin a rami nih cun Pathian bia kha an ngaih a ti caah Cathiang ah kan hmuh rihmi cu ka tuu nih ka aw an ngaih a ti. Ka tuu nih ka aw an ngaih a ti caah Jesuh tuu na si lo ahcun Jesuh aw cu na sa sullam ngei bal lai lo. Jesuh cu na tuukhal a si ahcun le atu taktak na si si ahcun Jesuh awnak nih an lawmhter dingmi um fawn lai lo. Jesuh aw lawng kha na caah nunnak si awk si. Cucaah Pathian a rami nih cun Pathian kha an ngaih, Pathian bia kha an ngaih ti caah nihin ah Pathian a rami kan si le si lo kha i hngalh a hau. A taktak ngaingai ti ahcun Pathian fa a simi nih cun kan pa duhnak tuah kha a nuam bik in kan hngalh awk si. Khuachia fa nih cun a pa a simi khuachia bia a ngaih tikah khan a sining ding te a si ko. Kanmah le kan pa cio nawl ngeih cu fale hna rian a si. Cucaah Pathian fa ai timi nih cun Pathian fa na si taktak nak kha nawl ngeihnak na langhter awk a si. Pathian fa na si na si lo cu nangmah nih nai ti ruang a si loin Pathian nih ka fa ti an kawh tik i a aw a ngaimi na si tik lawnglawng Pathian fa na sinak kha tette um. Ni ah hin Bawipa aw kan ti lengmang mi hi nangmah duhning a rami hi Bawipa aw a si hnga ti na ruat maw? Nihin Laimi tampi nih Bawipa aw ti kan ruahmi cu kanmah duhning in bia a rami paohpaoh Bawipa aw kan puh dih. Ni na thlarau mi hna, thlarau mi ai timi hna zong ralrinnak pek kan duhmi hna ma hlei in thlarau mi hna paohpaoh zong nan sinah bia a chimtu paohpaoh hi Thiang Thlarau puh hrimhrim hlah u. Khuachia thlarau rianṭuannak a tam tuk. A sia bia pakhat kan hal hna lai. Nihin khuachia thlarau nih hin ahodah a ral hnga ti nan ruah? Khuachia thlarau nih ahodah hlen ai zuam peng hnga ti nan ruah? Nifatin te khuachia thlarau nih hlen, hlen, hlen le hrawh a kan duhmi cu Pathian fale kan si. Cucaah hin na lung chuak paoh zong hi Thiang Thlarau puh duh hlah. A bik in nangmah duh ning tein thil a kal tik ah hin Bawipa a ṭha ti tuk duh hlah. Nangmah khuakhan ning in thil a kal tik lawng hin Bawipa a ṭha ti duh hlah. Bawipa a cungah a ṭha taktakmi nunnak ah cun anmah duh ning thil kal bal lo dawkaw ka dawt kun hna. Cucu fiang tein Jesuh nih kan hmuhmi si. Jesuh nun ah khan a pa a ṭha tuk hringhran le zeitik hmanh ah Jesuh duhnak a tling lo kha. A nun chung vialte a pa duhnak tu tling peng kha nifatin te. Cucaah cun Bawipa a ṭha a ti dingmi hi mah duhnak a tlingmi kha si loin Bawipa duhnak ning in a kalmi kan sining tu ah khan Bawipa ṭhatnak a tling ti hi kan fian awk hau. Cucaah nihin ni ahcun thlarau mi si kan duh tuk caah nawlngaihnak tel ṭung loin Bawipa theih lawng kha kan duh tawn i Bawipa theih kan duh nuknak te kha Satan caan ṭha i lak ve i he tiah nun remh ṭung loin nun cawn ṭung loin aw a kan theihter i Satan a kan hlen. Satan aw le Pathian aw kan thleidan khawhnak a um. Pathian aw paohpaoh nih cun mi na remh zungzal lai, na nun an remh zungzal lai. Bawipa aw na theih paohpaoh ahcun na nun an remh zungzal lai. Na nun an remhtu aw paohpaoh cu Bawipa aw a si. Zeiruangah Satan nih mi remh bal lo. Bawipa aw cu na duh ning a ra bal lai lo zeitik hmanh ah. Bawipa cu na duh ning in zeitik hmanh a ra lai lo. Cucaah na duh lomi na cohlan khawh lo paoh cu Thiang Thlarau aw na cohlang duh lo ti ka philh hlah. A si te bihal kan duhmi nai hngalh ko lai. Na duh ning in a rami aw nih teh na nun an remh maw? Remh bak hlah. Na hngalh fiang tein. Na duh ning in bia chimmi minung nih khan na nun an na duh ning in bia chimmi minung aw kha na caah nun remnak si maw si nai sai hlah. Si nai sai hlah. Ahodah nun an remtu si an si tu an ca tu. Na palh hi, na palh hi, na palh hi. Na palh hi an titu lengmang kha Bawipa aw si. Nain minung tampi nih cun na palh hi ti kan duh lo. Na ṭha ko, na fim tuk, na fel tuk, na ṭhawng tuk, na thiam tuk ti lawng te kan duh dih. Cu bantuk a duhmi minung cun zeitik hmanh ah Bawipa na thei kho bal lai lo. Na thei kho bal lai lo zeitik hmanh ah. Nunram a duh lomi. Nunram a duhmi nih cun zeitik hmanh ah faknak kha an duh bal lo. Faknak ai lawm bal lo. Mi faknak le mi hlornak le mi thangṭhatnak lawng ai lawm pengmi na si sual si ahcun nun cawn ai tim lomi minung na si. Nunram ai tim lomi minung na si. Cucaah pei Cathiang ti kha Pathian nih a dawtmi cu a chimhhrin hna i dan a tat tawn hna ti kha teh. Chimhhrinnak le dantatnak na duh lo si ahcun zeitindah Thiang Thlarau aw cu ka theih khawh lai ti na ruah? Zeitindah Thiang Thlarau nih a ka hruai khawh lai ti na ruah? Bawipa dawtmi si cu chimhhrinnak a si ai. Bawipa dawtmi si cu dantatmi si ai. Mi zeidah dantat a duh? Dantat kan duh ṭung lo ka dawtmi kunau hna. Chimhhrinmi si kan duh ṭung lo. Cuticun maw ka piangthar kan ti. Cuticun maw ka hrin ṭhan kan ti. Nai palh sual lai dawkaw ka dawtmi kunau hna. Na lungthin i dap ṭhan tu zan ah ṭha te i dap. Ka hrin ṭhan taktak maw? A hrin ṭhan taktak mi cun nun cawn an duh zungzal. A hrin ṭhan taktak mi cu nun cawnnak an cohlan i nun cawnnak aw tu kha a thlum cang. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiang Thlarau nih a cawnpiak hna tik e lawm cang. Zeiruang thei lawm aw ka ca thil ṭha a si. Zeiruangah cu nun remhnak lawng dah pei thil zanter ko cu ka dawn ku nau hna. Mi a ngaithiam lomi pa kha na lung a puam tuk tiah Bawipa nih a ka cawnpiak i keimah timi lungput na ngei a van ti kha a van ka cawnpiak i aw a si khe ti ka van cohlan i ka nun kai hmuh i keimah timi lungput kal te ka thil a zan ko cu. Asina belte in mah nun hmu loin mi sual lawng a ka hmuhter zungzal tu Satan mitro pa hlennak na ṭha ko nangmah na palh lo timi hlennak nih khan zeitik hmanh ah ka thinlung a damter bal ṭung lo. Ka thil pei rih rih chin lengmang ko kha. Mi nun tu pei ka hmuh chin lengmang ko kha. Ka dawtmi ko nau hna. Cucaah cun nihin ni ah hin thiam an cotu aw paohpaoh hi Thiang Thlarau a si bal lo. Khuachia thlarau a si. Nan nangmah sual an phawtu kha Thiang Thlarau si lai. Na duh lomi aw kha na ca nunnak a si. Na duhmi aw kha na ca thihnak a si. Jesuh thinlung nih cun Thiang Thlarau hna a ngeih caah a duh lomi amah thinlung duh hmanh hlah selaw a pa aw kha a thlum a theih khawh. Cu ruangah cun ka pa hi hrai in ka ruatter ko ti zongah khan ka pa nangmah duhning si ko seh mu. Nangmah duhning a ṭha bik ko a ti. Zakhat a zakhat a cohlan khawh. A duhnak a kaltak. Ka dawtmi ko nau na nihin a zeiruang kan re theih peng. Zeiruang kan dam khawh tak lo. Zeiruang zumtu ka si kan ti ko nain kan thil a rih peng tuzan tiang ah hin. Ziah hi ti kai hlok len ko bia dawh dawh kan chim ko bia ṭha ṭha kan chim ko he ti a pulpi cung kai hlok kan lam in kan hlasak mi a ṭha tuk ko. Jesuh ka zeizong kan ti ko. Ziah kan thil zan ne lo. Na nun ṭha tein bi ṭhan hmanh. Cucaah zeidah Khrihfa si a sullam cu si? Cucaah cun ka dawtmi ka nau hna, Thiang Thlarau aw kan timi cu nun a kan cawnpiaktu si. Na palh, nangmah palh a si, nangmah palh a si a ti lengmang mi ka Thiang Thlarau a si philh thlau. Nu le va nan sik tik zongah ka palh lo na ti lio ah khan nangmah palh si. Cucaah ka pa nih a rak ka cawnpiakmi tampi lakah pakhat tuzan a tete ka van khang ka duhmi cu kai lawmh tukmi ka rak pemh lo atu ah ka van pemh chin lengmang tikah oh ka pa nunnak hmang in Thiang Thlarau rak ka cawnpiaknak ka van pemhmi cu mi he kan i sik paoh ah ka pa nih fung in a ka tuk peng. Minung leikap ka chim si ahcun minung cu palhnak palhnak cu kan ngei dih ko i ka hmaan ka ti ahcun ka palh lai. Asinain minung lei cawnnak cun a palh deuh le palh deuh lo cu um ve ko hrimhrim ah Pathian mithmai cu um ko rih seh. Mi hi ka ti hmasa tuk bal lo. Nain mi nih an ka timi kha ka celh ve tawn lo. Kha tikah mi nih an van ka ti tikah ka thin a hung i zei ruang ah dah keimah te um ko mi na ka ti ti ah fak tuk in ka leh tawn hna. Mi ka leh poah ah ka pa nih phone a ka tuk. Ka rak i ruah ning ahcun ka pa nih ka chanh selaw ka duh ning a si. Ka pa nih khan ziah an ti hmasa ṭung lo nangmah nih ti hmasa ko kha ti selaw keimah lei a ṭang seh ti kha keimah thinlung cu a si. Si lo. Ka pa thinlung cu a dang ai. Phone a ka tuk tikah zei ruang dah ka pa na ka tuk ka ti. Zei ruang dah na leh hna? A ka ti hmasa siseh an ti zong a zia na leh na ngaihthiam ko lo. Na leh ruang ah pei na vuak cu let hlah lo nan vuak ṭung lai lo. Let hlah lo nan buai ṭung la lo. Na leh ca pei thil a buai viar cu. Cucu Bawipa aw si. Cucu Bawipa aw kan timi cu si. Cucaah hlaphuahtu zong nih Bawipa nih a hmanmi hna kan Laimi chung hla phuahmi zong nih Khrihfa nun cu palh lo zong ka palh tinak keimah sante ruang a si tinak timi hla kha Bawipa nih hman ah kan pek kha ka palh lo palh lo zong ka palh tinak cucu nun cu Jesuh nun si palh lo zong a ka palh tinak. Cucaah ka langhtermi cu nihin hin amah palh pei si cu na ti lai a hmaan. Cunain a palhmi ngaihthiam cu pei Bawipa nih an fial cu. A si a palhmi na ngaihthiam hna lo ahcun zeidah na ngaihthiam na santlai ne? Bawipa nih an ngaihthiamnak cu khuazei na hman lai? Bawipa nih na palh cuahmah lio an ngaihthiammi cu na phaika palh cuahmah mei ngaihthiam kha pei an fial duh caah si cu. Cucaah cun nihin ah mi sual na ngaihthiam rih lo si cun Bawipa nih an ngaithiam lo ti a fiang. Bawipa nih a ka ngaihthiam ko ti va lam rin rih hlah. Va lam rih hlah. Mi na ngaihthiam khawh tikah khan va lam cang. Mi na ngaihthiam khawh tikah va lam cang. Zeicah cu ngaihthiam khawhnak cu Bawipa lawnglawng a si caah. Bawipa nih cu thluachuahnak an pek caah khan va thangṭhat Bawipa kha. Cucaah langter ka duhmi cu na thilrit a a rih lengmangmi le na thil zan khawh lomi hi a si. Bawipa nih an fialmi rian tuah lo caah a si. Bawipa nih an fialmi in tuah ṭung lo si si ahcun ka va kal in thla ka cam lai i Bawipa nih ka thil zanter ti ruat duh hlah. Zeiruang dah atu suimilam caan minung cheukhat kan nu le kan pa hna cu ka fa kong ah hin kum nga thla ka cam cang, kum hra thla ka cam cang nan ti. Minung cheukhat nih nan thawh ṭhan. Ka va zu a din lo nak ding caah kum nga thla ka cam nan ti ṭhan. Minung cheukhat nan thawh ṭhan. Ka nupi khai nih ai phit ding caah kum nga thla ka cam nan ti ṭhan. Zeiruang ah Bawipa na ka leh bal hnga lo tiah nan khuaruahhar. Na khuaruahhar hlah. Tuzan ah na khuaruahhar ti hlah. Zeiruangah nangmah hrimhrim nih Bawipa nawl na ngai lo. Zeiruangah na thlacam lawng naa rinh zungzal. Na thlacamnak lawng naa rinh zungzal i na thlacamnak chungah Bawipa nih zeidah a ka fial timi kha na zoh duh ti lo. Nangmah kha nun cawk na ruat ti lo. Nangmah lei ka mi mi nun na tahmi hna amah sual a si ko na timi hna thlen lawng na hngak peng nangmah thlen kha na thiam ti lo. Cuka cun biathli pakhat in ka chim lai ka donghter lai. Biathli pakhat chim kan duhmi hna zumtu vialte. Na va ca thlacam hlak ti lo, na nupi ca thlacam hlak ti lo. Pathian nih zeitluk dah ṭhat ti philh hlah nan zaten. Ka dawtmi kunau hna, thla a cam lengmang mi nangmah le tu kha thlarau thluachuah Bawipa na pe hmasa loin thla na cam piakmi minung Bawipa na pe hrimhrim lai lo. Thlarau hna rak ngai a thuk tuk ma cu bia cu. Thlarau hna na ngeih lawng theih khawh lai. Thla a cam lengmang mi nu, thla a cam lengmang mi pa nangmah thlarau thluachuah pe hmasa loin thla na cam piakmi thlarau thluachuah pe rih lai lo. Cucaah nangmah hngalhter an duhmi vialte le nangmah cawnpiak an duhmi vialte kha an cawnpiak ta lo le cu thlarau thil piakmi na kut cung a phak ta lo ahcun kha thla na campiakmi cu a phan rih lai lo. Cucu philh hlah u. Ka chim duhmi cu kum nga chung thla na cam lengmangmi kha zei ruang ah dah an leh bal lo. Jesuh a tlai bal ṭung lo ka dawtmi ka nau hna. Jesuh a tlai bal ṭung lo. A karlak khan Bawipa nun an cawnpiak duhmi tampi thluachuah pek an duhmi kha na co khawh rih lo cu. Cu thluachuah pek an duhmi nun an cawnpiaknak chung pek an duhmi thluachuah na tin cohlan lo paoh cu Bawipa na thleng lai lo. Bawipa na thleng lai lo. Na cam lio ca thleng lai lo. Cucaah tuzan thawk in ka thlacamnak ti na duh si ahcun thla cammi vialte Bawipa sin zeidah ka cawn lai, zeidah ka nun ka remh lai timi ka pakhatnak ruat law Jesuh nawl kha cawng ta hna usih law Jesuh seihnam nunnemnak toidornak keimah timi lungput ka chia ta rih hna usih law amah nang ka fel deuh amah nang ka ding deuh timi kha kaltak law aw keimah chambau keimah pei ka chambau deuh rih aw keimah pei ka chambau deuh rih timi nun tu nunnemnak in kan cohlan khawh i kanmah seremnak in kan chuah i kanmah duhnak nak kan chuah Bawipa duhnak tu ka pakhatnak kan chiah si ahcun Bawipa khan an hmuh khawh lai. Pathian nih a duhmi an pekmi an pek duhmi na chuahnak na phak a phak tik ahcun na pawngkam vialte ka Bawipa nih uan ṭhutter khen ko hna lai. Cucaah Lazaruh a thi lio zongah khan Jesuh ai hnawh lo. Zeiruangah Lazaruh he pehtlai in Pathian khuakhannak a um. Pathian nih Lazaruh hmangin khuaruahhar Pathian a sinak langhter a duhmi um. Lazaruh kha a zaw cu amah ko Jesuh na hngalh ko. Lazaruh a zaw ti kha chimh a hau lo ka dawtmi kunau hna. Mary nih khan mi va thlah riangmang in Jesuh ka chimh a hau lem lo. Mary nih mi a thlah hlan ah ka hngalh tuk ko. Mary le Martha an buai lio khan Jesuh na hngalh dih ko. Zei ruangah dah kan kan ṭapa a zawt lio ah Jesuh rat lo ti an hlam cuahmah lio kha Jesuh na hngalh ko. Lazaruh zong nih a thinlung hlah hlam hrim lai ti zumhnak ka nei. Nain Jesuh na hngalh ko. Na ai hnawh maw? Ai hnawh lo. Jesuh kha zeiruangah tinhmi a ngei. Hawi dawt, na tonmi thil ke Bawipa tinhmi a ngei dawkaw. Jesuh a tlai lo timi langhter ka duh. Na lungsau ko seh. Jesuh a tlai lo. Jesuh nih an pekmi seihnam tu bei ko rih. Jesuh a tlai bal lo. Nangmah ca timhtuah piakmi um. Lazaruh hmang in Pathian a sunparnak langhter duhmi um. Cucun Lazaruh kha mi vanchia kan ti lai maw ti nai sai la mi thluachuak taktak a si. Thihnak in thawhṭhannak a ngeitu Pathian a sinak kha dawkaw a dawt tukmi Lazaruh hmang in langhter duh caah khan a thi a hngah ta cu. Bawi min thangṭha ko seh. Harnak a tonter ca cu ka dawtmi ka nau hna. Harnak a tonter cu a dawt tukmi Lazaruh harnak chungah khan Jesuh na zuan hnawh lo kha. Nihin Pathian fale hna harnak nan tonmi chungah Jesuh nih an zuan hnawh ta lo hi tu hin. Jesuh nih an zuan hnawh hna lo. Nain Jesuh nih an philh hna lo. Hallelujah. Jesuh nih an zuan hnawh hna lo nain an philh hna lo. Bawipa na kan philh bal lo. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. A fale hna kan temtawnnak Bawipa nih a philh bal lo. A fale kan aunak zong Bawipa nih a philh bal lo. Ai cinken peng ko. Sihmanhsehlaw ai tinhmi a um. A caan phan rih lo. Bawipa nih ai tinhmi caan a phak tikah Lazaruh cu lungdong in thlanmual ah um in a nunnak liam ko cang hmanh selaw e Bawipa nih a ka kaltak cang ti zongah a ruah men lai i cu dirhmun a nunnak cu a liam men ko lai. Sihmanhsehlaw a caan a tlai bal lomi Jesuh cu a caan lio te na phan, a caan lio te ah a tuan lo Jesuh kha tlai fawn lo ka dawtmi unau hna. A thih hlan a phan selaw a tuan tuk lai. Pathian khuakhannak kha a chawh kan sual lai. Thihnak in thawhṭhannak a sinak kha langhter kho lai lo. Cucaah cun thihnak in thawhṭhannak a sinak kha a thi ta a hau hrimhrim. Na cung ka cungah Bawipa tuah a duhmi kha a tlin khawhnak hnga ding caah lungsau a hau. Kan lung a sau khawhnak cu Bawipa nih a kan philh lo ti kan hngalh caah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeiruangah kan lung a sau khawh? Pathian cu kan zumh. Zeidah kan zumh? A tlai bal lo ti kan zumh caah kan lung a sau kho. Nihin ah Abraham cu zumhnak pa a si cu a lung a sau peng. A lung a sau rong Pathian kammi a hmuh. Hallelujah. A biakam kha cawnpiak hna ti kha tuan deuh kan relmi ah khan. Zeiruang ah dah Abraham nih Pathian nih a kammi thluachuah hmuh khawh a lungsau caah a si. Zeiruang dah a lungsau? A zumh ruangah a si. Zeidah a zum? Bawipa na hngalh ko a ti. A tlai bal lo ti kha hngalh Pathian cu. A lung a sau khawhnak cu Bawipa na hngalh ko. Bawipa na hngalh ko ti kha hngalh. Bawipa na hngalh ko ti hngalh. Hawi dawt, tuchun ni ah hin na harnak vialte Bawipa nan hmuh piak ko. Na thlacamnak aw Bawipa nan theih piak ko, ak theih piak lo ti duh hlah. Nan Bawipa nan zawn hnawh rih lo. Zero nan zawn hnawh lo. Bawipa na tinhmi a ngei. Cu ai tinhmi cu na ca thluachuahnak a si. Na tla thluachuahnak a si. Na ca Bawipa mui hmuhnak a si. Na ca Bawipa hngalh chinchinnak ding ca a si. Vawlei na pek khawh lomi lawmhnak Bawipa na pek an duh. Vawlei na a hmu bal lomi a sining ka hmuhter an duh. Vawlei na a hngal khawh lomi a sinak kha Bawipa na hngalter an duh. Cucaah hawi ton lomi na ton. Hawi ton lomi harnak a tongmi hna nan phunzai citcet ahcun Pathian kha nan hrawh dih lai, phunzai hlah u. Hawi ton bal lomi a tongmi u le nau vialte thazaang pek kan duh hna. Hawi nih an ton bal lomi Pathian thil ti khawhnak kha Bawipa na zaangfan duh caah a si. Na cungah Bawipa ṭhat khun caah a si. Na cungah Bawipa ṭhat hlei caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thazaang pek kan duh hna. Jesuh a tlai lo. A caan phak tikah a caan bak ah Jesuh a phan i Lazarus tho! A ti. Lazarus mi vanchia bik tiah kan ruahmi cu vawlei cungah mi van ṭha bik a si. Nifatin te Bawipa a ṭih Bawipa nawl zulmi hna, harnak phunzip a tongmi hna, vawlei mi hna vanchia bik an ruah lio ah khan mi van ṭha bik na si ti kha tuzan ah chim ka duhmi si. Mi van ṭha bik na si. Cucaah tuzan thawk in kan retheihnak kan thilritnak vialte a zan khawhnak kha ding caah Jesuh seinam bei hna ti kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna si. Cu seinam nan bei thiam nakhnga tuzan ah thawngṭha ngaimi vialte Thiang Thlarau in bawm ko hna seh. Thiang Thlarau lam hmuhsak hna seh. Thiang Thlarau nih thinlung rian ṭuan ko seh. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen.